Wɛlkɔm to Explore with Triple A. Na Circular Road dis. Yɛs, tide na wi vilej pipul dɛn, na dɛn put wi pan dis waka. On your left, dis pat ɔf Circular Road go tek yu Macaulay Street ɛn Goderich Street. Go da say de. On your right, ya go kɛr yu go Christ Church ɛn Pademba Road. Go da say de. Rayt biɛn wi, ya go tek yu go Rokel Secondary School, ɔp Parliament ɛn ɔl. But in front of us, na de wi wan put wisɛf pan waka tide. Wi go waka frɔm ya, Model Junction, Circular Road, fɔ go ɔp FBC. Yu si ya egen, Circular Road, Pademba Road, Rokel School, Salwaco, Parliament, ɛn on dis say, na de wi want fɔ waka. Way mek wi stat am ya? Bikɔs a lot of pipul, mebi yu dɔn te yu nɔ go Salon, so yu nɔ no se there is a divide now. Na Model School na di ɛntrans da wan de. Yu nɔ no se there is a divide between Model now and Albert Academy. Fɔ wi we atɛnd di Albert Academy, Ese Kwam wi de. Wi sabi usay wi bin kam anga dɔŋ ya to Kotoba, nɔto so? Oke. Wɛl, rayt naw, it's different because the Hillside Bypass Road dɔn split from Model to Albert Academy. There is a street in between. Na in mek wi nɔ stat am frɔm di Hillside Bypass Road, di Albert Academy Junction, fɔ go ɔp FBC. Bɔt rather, wi se mek wi kam stat am frɔm Circular Road, bikɔs a lot of pipul, na Circular Road dɛn sabi. Circular Road, Model, eh? Model, yu waka go smɔl, yu mit, was it O'Neill Street? O'Neill Street, if I mɛmba rayt. A de tɔk bɔt wi skul dez. Dɛn bifo yu mit di Albert Academy fɛns. Oke. Wɛl, now it's different. Yu si usay wi dɔn kɔmɔt na Model, eh? Usay wi de kam so naw, na di Hillside Bypass Road. So na in dɔn separet Model ɛn Albert Academy. Sɔntɛm a de fil se mebi na ya O'Neill Street bin de o, if a want fɔ mɛmba fayn nɔmɔ. Bɔt e, wi we sabi, wi go ebul fɔ rid am na di kɔmɛnt sɛkshɔn. On the left hand side, yu no se na fɔ go Mountain Court, eh? Na in da wan de. Ɛn fɔ go Blackhall Road, if wɛn dis rod go dɔn dɔn, i de tek yu ɔp to Blackhall Road. Ya, na Dwarzark, Pademba Road, ɛn go New England, Kiama Road. Eh? Bɔt dis wan we de bifo wi so, bɔt ya, udat put wi pan dis? Eh? Fɔ kam waka insay 2022 May. Bikɔs wi dɔn tek bayk na ya 2021. Frɔm ya te go ɔp FBC. Bɔt tide, di vilej pipul dɛn na wi ed se, Explore with Triple A. Una no se una ebul waka, nɔto so? Wɛl, una kam chalenj ya ba. Ren kam dɛn dez ya, di tɛm wi du di vidio. Yu si di grɔn? Dis drenej, luk aw smɔl i bi. Wi de go. There is big community ɔp yanda naw, bɔt luk di drenej. So di wan dɛn we de trowe dɔti, Berry Street. Nɔbɔdi nɔ gi wi wok o. Wi se wi want fɔ bring dis to una. Eh? Bɔt luk di drenej. So dis dɔti we de na di fɛns ɔf di Albert Academy, udat fɔ klin am? Na mi skul. Bɔt a de aks, ufɔ klin am? That's the entrance right there. Ese Kwam wi de. Above all, rather to be than to seem. Yu tink se dis drenej inɔf fɔ ya. Bikɔs wɛn ren de kam, wi de si a lɔt ɔf dɔti de kam na di rod. Bɔt egen, if yu wach ya fayn, yu go si se dɔt de insay di gɔta ɔlrɛdi. Nɔto so? Di drenej dɔn ɔlrɛdi ful ɔp wit dɔti. There is a lot fɔ du. Bɔt na wi disayd fɔ mek wi waka. Bikɔs di ɔda tɛm wi tek bayk, wi dɔn rich. Wi se nɔ. Udat gi wi wok fɔ du? Na una. Si ya egen, ɛ? Na di ren we kam dɛn dez ya. A lɔt ɔf ovaflo drenages dɛn bin de. Di gɔta ovaflo. Dɔti kam bɛtɛ bɛtɛ wan. If pɔsin nɔ tɔn am de, i nɔ de kam. Bɔt lɛ wi de ɛksplɔ de go. Na Berry Street wi stil de so. Udat gi wi wok fɔ du? A nɔ no if na hiking dis o. Yu tink se na hiking? Ɔ na mini hike? Ɔ na ɛksasayz? Ɛ? It's still here. Wi de go ɔp FBC. This road is not friendly. This road is not friendly for pedestrian. Yu de shia di rod wit di motoka dɛn. Bɔt wi jɔs wan sho yu wetin pipul dɛn de go tru. Ya, na di Muslim Brotherhood dɛn yon ɛntrans, na in da wan de. Yu no se wi stat frɔm Model, wi kam Albert Academy, naw Brotherhood. Wi kɔntinyu. Di rod nɔ friendly. Wi du dis mek yu si se there are people we de yuz dis rod ɛvri de. Until yu de si wi de mit ɔp pipul dɛn, ɛ? Wi de si pipul dɛn we de kɛr dɛn pikin dɛn go skul. And this is where they tread every day. Wi dɔn drayv na ya. Wi dɔn rayd ɔntɔp motobayk na ya. Lɛ wisɛf ɛkspiriɛns am tide. How it looks like fɔ di wan dɛn we de waka na dis rod. Na Berry Street. Wi de fɛn FBC. I nɔ izi o. Bɔt dis na di tin dɛn we Explore with Triple A gɛt fɔ go tru jɔs fɔ bring dɛn videos ya to yu. Leicester Road. Wi nɔ ivin ɛksplɔ Leicester Road yet. Yu si di rod? They have a road project, bikɔs if yu si di drenej, yu si se di drenej dɛn dɔn wok ɔn am, ɛ? Yu si di sayn, di gɔvmɛnt sayn de, we de tɛl yu abawt di rod projɛkt na ya. Na Leicester Road o. Luk am nɔmɔ naw. Ɔya, wi dɔn klin. Luk Leicester Road egen. Na in mek in Sierra Leone dɛn de se, "O, a fɔ gɛt SUV." Bɔt di SUV sɛf de sɔfa pan bad rod. Look on the other side, yu si pipul dɛn, ɛ? We dɛn de waka. Wi de ɛksasayz. Di vilej pipul dɛn na wi ed, na dɛn tɛl wi se wi kin du dis. Luk dis motoka we pas, yu si am? Ovalod insay tɔŋ. Pipul pak frɔnt, biɛn. Ivin to di but, di trɔnk, dɛn opin am. Oya. Nɔ izi o. Atɔl nɔt. I nɔ izi. A no se a lot of times yu dɔn drayv ya. Nɔto so? Bɔt wi want fɔ ɛkspiriɛns the other side of this road. Gɛt pipul dɛn we de kam dɔŋ ya, de klin ya ɛvride. Sɔm man go se, "Yeah, it's good, i de kip yu healthy." Nɔto so? Mek a lɛf am so. But this side of town right now, a nɔ no ɔmɔs yu no bɔt ya o. Lɛk we dɛn kin se, i dɔn opin. We min se pipul dɛn dɔn kam tap ya bɔku. So we yu si dɛn kin tɛl yu se ya dɔn opin, na dat dɛn min. And we're still here. De mas am wan wan. Wan wan. Te wi rich. De wit wi. Dis sɛf go mek yu sɔbskrayb. Dis wan we wi de du so tide. Se no, dɛn wan ya yo. Ah! Kudos to una for that. A gi una mi sɔpɔt by subscribing. Wi de Berry Street, de go ɔp FBC. We wi dɔn rich dis pat ɔf di il, wi nɔ de tɔk bɔku. Di rod de smɔl. Luk usay dis taksi in pak. A tɛl yu se we yu de klin dɛn say, nɔ fɔ tɔk o. Wi nid fɔ krɔs. Ɔnda di brij. Kɔmyuniti de de naw. Ɔl yanda wi gɛt fɔ ɛksplɔ. We na pat ɔf wi Tɛl Frɛn Tru, Nɔ Pwɛl Frɛn series. Yu de si? Si as fa as i go. Housing. Wɛnɛva mi kin si dis, decentralization. Wi dɔn go na di provinces. Yu dɔn si. Bɔt luk, ɔnda di brij, na brok dɛn de brok so. E, wi de go. Yu si, a sho yu ɔnda di brij, ɛn? Yu si am bifo wi so? Kɔmyuniti de de bak, big wan. Up the hill, down the valley. Na dan de a kin tɛl wi. Na smɔl bɔmi dɛn wan mek na ya so naw. Wet o. Dis na di gɔvmɛnt in projɛkt fɔ was kas dɛn. Bɔt wetin dis motoka de was na strit fɔ? So nɔbɔdi nɔ de was motoka ɛn bayk insay egen. Ɔlman de kam was na strit. A fil se na insay de dɛn fɔ was am. Nɔto de di was ka sɔpoz fɔ de? Way naw na strit dɛn de kam was? Oke. Ɔrayt. A de pik strɛnt smɔl smɔl de. Tɛl yu. See the view from up here. But the road not friendly to pedestrian at all. Bɔt mek wi lɛf Circular Road, wi kam ɔp ya. Yu si ɔmɛni pipul dɛn we dɔn krɔs di rod. So yu no se people are walking here. Bɔt nɔto wi disayd nɔmɔ fɔ kam waka o. That's the view. Yu de si di Hillside Bypass Road. If yu luk fayn, yu de si am. Na di Queen Elizabeth Quay yu de si. We na Water Quay. Yu si, dɛn dɔn bil te kam ɔp ya. Yu de si sɔm ɔf di ruf dɛn, ɛ? Wi gɛt fɔ ɛksplɔ it. We have to. Wi de luk biɛn ɛn si usay wi dɔn kɔmɔt. Ɛn wetin stil de in front of us. A tɛl yu se, wi de kɔnt wi wetin. Di guardrail dɔn fɔdɔm na ya. If yu chɛk fayn, i go bi se na aksidɛnt ɔ wetin. It's down. Oke, frɔm ya naw, i dɔn de tinap smɔl. Tɛl yu se rayt naw, wi nɔ de tɔk bɔku. Imajin living here, dɛn yu gɛt fɔ go fɛn wata. Na wata dɛn de go fɛn so. Wi we na wi fɔ jɔs waka so, i nɔ izi. Another view. Let alone fɔ tot di jerry can 5 galɔn rɔba fɔ kam klin ya bak. It's not easy. Udat put wi pan dis wok? Na wi vilej pipul. Ɔmɛni pipul yu dɔn bring kam na dis chanɛl? We de kam se, de tɛl dɛn se, be careful, this channel is very addictive. Bɔt luk, de strɔgul fɔ rich 10,000. bikɔs te naw wi nɔ rich 9,000 yet. Fɔ una we kam wɛn? 2030, 2035, nɔto una wi de tɔk o. Bikɔs dis na May 2022. So mebi bay di tɛm we yu de kam, wi dɔn gɛt over how many hundred thousands of subscribers. Yu go no aw wi stat. Wi no se wi de gɛt de. Wi no dat. Bɔt wi nid fɔ es wi fut smɔl. Wi nid fɔ es wi fut. Ɛn fɔ wi pipul dɛn na di UK, Salon pipul dɛn de wach pas una o. Jɔs so una no. Jɔs so una no. Oke. Di guardrail na dis say tu. Dis rod we de lid to FBC, Fourah Bay College. One of the oldest university. Ivin if nɔto ɔp ya i stat, but at least it's here now. Luk lɛk se on the left side, di af say de, we dɛn de kip kam trowe dɔti na ya. Si di bayk dɛn. Ivin di rod. Aw mɛni tɛm bayk dɛn dɔn fɔdɔm na ya? De ya. Bay di we di il tɛns de tɔk wan wan. Oke. Berry Street, FBC. Wi dɔn tray. Bra Kondo na man. Na in wi du so. Bɔt wi de kɔntinyu. Another view. Si usay da yɔŋ man kɔmɔt, ɛ? I will show you. Si am. Yu no se wi bin dɔn ɛksplɔ sɔm ɔf di bypass dɛn, ɛ? Di yad rod dɛn. Yu si aw klosa yu de si di ruf dɛn? Luk, sɔmbɔdi ɛls de kam bak. Yu dɔn si? Luk, di drenej na in opin so yanda. Wetin yu sabi bɔt ya? Wetin na di stori we wi smɔl smɔl we dɛn bin de tɔk bɔt ya? Yu mɛmba? Ɔ na mi mɔt yu wan yɛri ya? Ɔ yu wan tɛl mi se yu nɔ wan de yɛri di stori abawt dis ples? Ɛ? Bɔt ya, if yu sabi, kɔmɛnt fɔ wi. Ya. Wetin yu no bɔt ya? Bikɔs nɔto mi mɔt yu go yɛri am se dɛn bin se tradisi. A nɔ de tɔk am. If yu want, comment below. Wi de rid kɔmɛnt dɛn. Na wata dɛn de go fɛn so in front of wi. Imagine that. Wi dɔn gɛt di wata dɔn. Hi. Oke. Dis wan, i dɔn pul stayl ɔlrɛdi. Fɔ tay di jɛri kan lɛk bebi. Kudos. Idea wok. Let's explore with Triple A. Wi de ya. Ɛn a op se una go pe wi bak wit dis vidio, wit di views dɛn. Or else, wi waka fɔ natin. Ɛn wi nɔ want fɔ waka fɔ natin. Bɔt wi trɔst una do. Trɔst una. If yu no pipul dɛn we dɔn waka na dis rod, we dɔn drayv na dis rod, we nɔ wan de kam na ya sɛf, sho dɛn. We did it. Triple A did it, yu nɔ ivin rich yet. Bɔt wi de rich. Yɛ, usay wi dɔn rich so? Tek am bak. Wi gɛt fɔ pik zil. Fɔ Harris Sawyer ya, wi gɛt fɔ pik zil fɔ yanda. So lɛ wi de tek am smɔl smɔl. Yeah. Another one, another one. Nɔ blem wi o. Sɔm de we wi wek, wi jɔs want fɔ pliz una. Ɛn na dis wi gɛt wisɛf into. A nɔ no if na hiking ɔ na exercise, but it is what it is. Ɛn ya yu shortcut nɔ de. Aw wi plan am so, na so wi de waka am. Na bikɔs wi nɔ de in groups, wi de tek wi yon pace wan wan. Welcome to Law Department, Fourah Bay College, University of Sierra Leone. Okay. Continue. Dɛn se ignorance of the law is no excuse. Right there. A nɔ no if yu si am. I will show you this other one. American Self, Fourah Bay College, Ontario. Okay. Wi de go, yu no, kɔt kɔt am smɔl na fɔ di il. Na di il wi de tray fɔ ple games, man, yu si. Bɔt wi de conquer. A dɔn tɛl yu jɔs naw. Bible Study Union. Fourah Bay College. Si aw una kam yanda. Oke. Wach naw, usay wi dɔn kɔmɔt. Guardrail dɛn nɔ de ya. Jɔs di metal bars dɛn tinap naw. Pedestrian. Mebi dɛn nɔ bin de ɛkspɛkt wi fɔ de waka na ya. Na in mek. Finally, wi gɛt wan. Fourah Bay College. We are here. Yu bin tink se wi nɔ de mek am. Almost. Lɛk yu se, almost doesn't count. Wi de kam. Wi de rich. At least wi stil gɛt di tri dɛn ya, di greeneries also. Stil gɛt dɛn. Di ɔda smɔl dɔti bɔks de ɔn wi lɛft an so. We di il stip smɔl, yu gɛt fɔ no, ɛ? Sɔm slabs dɛn dɔn misin na ya. Missing slabs. Hey, di bayk man de chɛk in fyuɛl. Yu si am? Ya na Salone. Sɔm ɔf di slabs dɛn nɔ kɔrɛkt. Yu de si di gaps dɛn, ɛ? Yɛs. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat, sote wi dɔn rich na ya. Tɛnki. We made it. Ɛ? Ɔrayt. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A. Still, the man behind the mic. Sote wi go mit egen on another video frɔm Build Dem. Lɛ a rɛst smɔl, ya? Oke, enjoy.